Pamiarsa, teknologi digital ring program Smart Village ngawinang krama ritatkala jagi ngruruh gatra kependudukan ring Désa Sayandangan saha sida nincapang antuk nyobiahang désa ring widang pariwisata. Manut akademisi taler pinaka Ketua Silih Tunggil Perguruan Tinggi Widang IT ring Denpasar, I Nyoman Bagus Sweta Nugraha, pamargin Smart Village pinaka pamidabdab kawéntenan Smart City. Ring era teknologi informasi sakadi mangkin, Smart Village patut kadabdabin becik, nénten wantah magenah ring perkotaan, taler katincapang ring pedésanan. Utaminipun ring era pemerintahan Gubernur Bali Wayan Koster rauh mangkin, sarana marupa internet miwah program wifi gratis sampun kakawitin ring sajebag Bali. Panglimbakang aplikasi digital ring ayah-ayahan majeng krama, kaaptiang sida mapikolih ritatkala krama ngruruh gatra. Tiosan punika teknologi informasi taler kawigunayang ring widang kaamanan antuk masang CCTV. Nglimbakang promosi pariwisata, malarapan makarya channel YouTube, majanten sida nyuguhang pakantenan pariwisata sané wénten ring pedésanan. Nah, efektivitasnya untuk promosi pariwisata, di mana sekarang agen-agen pariwisata itu sudah mengakses dari internet. Nah, ketika kita tidak menerapkan digitalisasi, maka kita akan tertinggal. Kita akan tertinggal, kita akan tidak bisa diakses dari luar. Nah, ini manfaatnya digitalisasi, makanya perlunya konten-konten digital untuk kita bisa unggah di suatu channel tersendiri. Nah, ini perannya untuk ke depan desa wisata memang harus perlu mempunyai channel khusus. Dalam hal ini mungkin kita bisa manfaatkan daripada YouTube, kita buatkan suatu channel, apa-apa yang ada perkembangan di desa, fasilitas itu kita upload di sana. Nyoman Bagus Sweta Nugraha ngawewehin, kawéntenan gatra sané jangkep indik genah wisata ring sajeroning désa sida nincapang pawangunan ring widang pariwisata. Kakantenang kirangnyané pamidabdab ring désa pinaka pialang ritatkala nglimbakang program Smart Village. Akéhnyané dana désa sané sampun kaicén durung sida majanten becik ring pawangunan widang IT. Pikayunan miwah manah saking prajuru désa patut kaicén pawarah-warah mangda uning indik pamargin panglimbakang teknologi digital, nénten nelasang prabéa sané ageng miwah tan nganggén sang sané waged ring widang IT. Ekayana, Bali TV.